Agent 540! Napalabas, insurot dadik ni Ella. Gapo iti panangibaga ni Nardo ngawan ken kuana ti Black Book. Awan nga rod tinaramidan ti baro. Lalaos met ti danag ni Bakit Baska. Gapo iti napasamak iti anak na. Iti may sarabi. Kabayatan ti panagna ni Nardo amapan mangsapol iti nagpaknyan dagiti kabusor. Nakangeg daytoy iti garaigi ti kabalyo. Itagagayam. Denggen nyo ti tuloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapolwan. Agent 540! Karatingak ti magna. Mapanak iti pagtataodan ti garay iti kabalyo. Nagrigatan ti kasti arabi. Naskanta. Tinakatugaw iti natumba kayo. Isungata daytan ni Maskara. Masidig akin ko na. Narikna na nga tangad dataw iti likodan na. Pulos asan na nagkuti. Nagtalinaad iti nagtugawan na. Masirayak. Baba ni tilawag tibulan. Ti kabalyo na. Kasla na bilin. Imatayo ti kabalyo. At pating kakalangan dita, Agent 540. Amunak. Anyat araramidam ditoy. Nakatalikod ang makisarsarita kanyang. Kasarsarita ka, Agent 540. Kabsat, no asino ka man, agyaman akin ka. Ken, apay ngam amunak. Di mo damagan no apay ngam amu ka. Kabsat, agdinamag ti kinabanwar mo iti porok anang ipaknyam kanyak. Maskara, ti awag dagan ka. Maskara, mabalin ka di as sumango ka kanyak. Sige. Jak unay mailasin tirupa na. Gapo iti maskara na. Dua ka balutin masidag niya. Amok no sa dino ti papanom. Ala. Sakayam ti may sa kabalyo. Ket surutin na. Naulibag at tao ni Maskara. Nagpapatag patay ti kabalyo. Talaga akabisado na tidawan ni Ore Rabi. Surutak mata. Maskara! Ayaw taramidin ta ditoy! Kapay dumsagi ti kabalyon. Juan! Kumita kayo ti daya apas at ti bantay. At dalawag agapuan ng tapoy. Makamukan. Napanan. Nagpartagan. Talaga ang maburbur tiyanak iti kinatao na. Pinabulutan nakpa iti kabalyo apag sakayag. Nalabit aday taalawag tayang dagiti kabuson. Agan ang nadaklaing. Nasipnit taglawlaw. Agyaman akin ka, Maskara! Boss, imbag
lakit din na nakapanaw tayo at dagos iti nagpaknyan tayo itay. Bastag talag kayo kanya. Ingagarak nga inuram ti may sa apo unti kayo. Tatno umasidag kada tayo ti agpalpaliiw. Nalaing ka talaga, boss. Dayjayan ti awanan bain a Leonardo. Masirayan babaan ti lawag ti bulan. Matikaw ka, boss. Anyak pakatikawam, Dick. Apa yan nakakabalyo ni Leonardo? Anya ko ma? Tinangtulong kan kwa na nakakabalyo. San? Oh, awalin ti Aldo Peso. Ah, Dala, sa likaw-kawan yon. uwan, boss. Jaske, nauram ti may sapon ti kayo. Naigagara laki di daytoy. Agad ang patog kanyak. Kartingag ti sumpok iti kasamagan. Napulon nyo dahil ka, ho! Sa ganat ti pinatiradag kagawayan. Aramatik ta gitoy. Tapno makaalak iti igam. Dayjay ti maysa. Imasidag iti nang baudak iti kabalyo. Aginayadak amang surat ng kuwana. Tita. Kung tawaya ko dito niya, kalaatak at tiritirin titangat na. Ito! At tita, alaag tigang na! Boss, nalawagan kag lawlaw. Bantayan nyo anay mbag ti babay. Sana rumbang nga makalibas. Amo ka ti babay ti kayat na nga isapalin. Boss, anya nga tanong bumabatay langin iti batag. Anday baon ko ang paliwi ti pagnantayo. Wan, narigat dito kabakiran. Dihado tayo. Masiglat ni Leonardo Falcon. Talaga di tayo masiputan na gitigaraw na, boss. Oh, Jaske. Jak namnama nagastod gayam tirigat dito kabakiran amakirangit. Honey, madanda na ka na. Anya karamidan ka na. Relax ka lang, honey. Sakti makamukan ka. Matay tayo amin dito, no? Di tayo paila pumanaw. Boss, kasanon ti babae. Itugot tayo ka diti patag. Wen, Dick. Isuday ti alas tayo kontra kini Leonardo. Di tayo maparmag ni Leonardo. Ha? Dayjay manin ti awan ang bayin. Bas! Oh, di may kabalan ni Leonardo. San ang nalaka para magan? Ala, umatras tayo palang. Kartingan nyo! Wanas! Di! O karkaram ti babay. Tay tugot tayo iti patad. Nanabas ka. Inaramid ko ti amin. Ngam, nayadayo dalat ta ni Ela. Diyos ko, tulungan ti anak ko. Nanabas ka. Di kay mapukawan ni tinamnama. Surutak ida iti patad. Ha? Nana, apay. Di paro ko. Marikata na umangas. Mabitlaing. Yalaan kayo ti danong inuman nyo. Sana na kamaalak ti bakik. Sigurado kayo. Awan. Pampanunutag lang amin ti anak ko. Pagkalmaan nyo lang ti panunot nyo. Sumurutakmat kan ka. Iti patad, Nardo. Ha? Nana, narikat taramida kajay. Naimimbag nagtalinad kayo langin dito kalapaw. Nardo, Saan amaan ano ni Ela? nilangan Ela ti kadkadwak iti day ti abihag. Iso ti ayan ti pigsak. No apay ngamin a pinanawak pa'y ijay karayan. Saan kumana pasamak kan kwa na ti kastoy. Nana. Agtalinad ka pala iti na ito asilid, babae. Anyat aramidan nyo kanyak. Apay nga ipupukdak iti daytoy asilet. Di ka nagdamag pa eh. Nilang Leonardo ti masapol mi. Masapol nga itid na kada kami ti Blackbook. Naimimbaglangan na patayan dak.
Ngam ti itad na dya black book kada kayo. Amom ti may papan iti Black Book. Kunakon kahit. Asaan pa'y ana itad ni Leonardo kadag iti autoridad ti Black Book. Napatiglaw na kada kami dayjay. Uray anya pa'y ti aramidan nyo. Saan yun ang mabawi kan ni Leonardo ti sapsapulan nyo? Para makita. Waya-waya andak ditoy. Saan na ka makatulong kada kayo? Dakkel ti may tulong mo. Surutin na ka dito'y ni Leonardo. Babae. Demonyo kayo! Awan ti basol ko kada kayo! Pasensya ha? Hanggang nairaman kay tiriribok a pinarnuay ni Leonardo. Rumbang lang tinaramid na. Naibaga aming kanyak ni Leonardo dagiti dakas nga ramid yo. Among paigaya man nagitiganwat mi ha? Di kay tumat lang agbanlig iti dakas nga ramid yo. Demonyo kayo! Di mon ulitin ti mangawag iti demonyo. Talaga ang makaraman ka kanya. Anya? Saan ka di pa nagparang dayja Leonardo? Awan pa'y boss. Sige, aguray tayo lang, Dick. Boss, may galis ti dila ti babae. Apay? Ti Black Book asap-sapulan tayo. Kat adapay lang ka ni Leonardo. Kasta? No saan tayo lang ay subli ni Leonardo ti Black Book. Anya ti ramidan tayo ti babae, boss. Di ka ganat, Dick. Kasta na kunakon. Aguray tayo. Boss! Adawag na ti telepono! Sige, umayan. Lazaro, pangasim ta di mo damdangran ni Ela. Basta itad mo kanya, ti Black Book at tinakaw mo. Wen, agkita ta iti may sa lugar. Sige, ibagam no sa dino tayo ta lugar. Dumungag ka, Lazaro. Honey, saan nga ta nga alalilawin na kalaang ni Leonardo? Dahil tati di na ar-aramiden. Lanulukon na. Patayak ti babay. Huwag gayam. Inawagan naktimay sa connection tayo. Anyat imbaga na. Namuan nan ti may papan iti pan nakapukaw ti Black Book, anak kairamanan tinagan na. Anya, Kasta unay apong tot na. Jaske. Sak ito ti may ipit. Uro tayo may sapa a koneksyon tayo. Pinangtaan nakpayan. No jak ka mabawi ti Black Book. Sigurado ada tayo ti dagas. Madanda na ganak ko, ni ti mapaspasama kita. Ti awanan bay na Leonardo. Apay nga minasan mo nga indulin na inbagday jay a libro. Di na pabasulan, hani. Jak nagnamnamaan na makastrek day at tao iti hideout. Awan pa sir-sirbidag iti agbambantay iti hideout. Tanakastrap ni Leonardo. Pagsaganam dagiti tao. Agkita kami kini Leonardo inton bigat iti daan asimban iti kabisera. Di tay basta agtalakkan kwa na, honey. Masirib day jaya. Oh, Siguraduan tayo, no ti matlang Black Book ti isubli na kada tayo. Akasukat ti babae. Kumusta ang tirik na yun, Nana? Saan pa'y lang ang nagkalma, Barok? Nasaya at nagsubli ka matlang dito'y poro. Wen, awan nga minti kadwayo ditoy. Napan ko laki nasarita dagiti amok kapan nakabagi tilintag. No kasano ti panang tiliw mi kini Lazaro. Nabilbilag dayjay at tao. Wen, amo mi dita. Napipigsa nga armaster aramaten dagiti buyot na. Iswa sa anak ka basta makasidag kadakwada. Barok. Nagtaloy kak iti station commander iti ili. Nung impasubo na klahe. Anya. Konektado ti station commander.
kini Lazaro. Ha? Nasingid dang agpagayam. Ket iso tinangibaga iti ganwat ko. Iso a kinamat dakdag iti buyot ni Lazaro. Nardo, agpatulong tayo kan ni Maskara. Isulagan ti amok a makatulong kada tayo. Nana, sinapol ko ni Maskara iti kabakiran. Ngam napayak lang. Tinuodi a panagkita mi. Ket ti panang ipabulod na iti kabalyo kanyak. Sa dino nga tangarudan ti ayan ni Maskara. Diyak amo, Nana. Sa pulag ti Maskara, takadwam amang ispal iti anak ko. Sa pulag. Anya ti aramidan ni Nana Basca. Agbaligi nga tamat ni Leonardo, iti panangispal na ken ni Ella. Gagayem denggen inton bigat ti pagkibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects Gani Boy. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay